Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 October ni 21 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Pating ah Covid zawtnak in minung pahnih an thi. Ni 20 chungah minung panga an thi. Sac ralkap sinah ralkap sangpalawng zuar ruangah Korea miphun minung 14 an tlaih hna. Pating ah thongtla pakhat a nunnak a liam. India ram ah aa dormi ralzaam thong 48 leng an si timi thawngtlang tar le a dangdang thawngtlang tar pawl kan theih khawh tawk chimnak kan ngei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Pating ah thongtla pakhat a nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Ayawati ramṭhen Pating thonginn ah sac nih tlaih ruangin thong an thlakmi minung pakhat cu ruahlopi in a thawchuah aa herh i a nunnak a liam tiah thawng theih a si. A nunnak a liammi hi kum 50 a simi U San E a si i Pating khua i sanganak ah khua a sami a si. Sac uknak duhlonak lamzawhnak ah an rak tlaih vemi minung pakhat a si. Thonginn chung an umnak i zan suimilam 7 hrawng ah ruahlopi in a thawchuah aa har i a thi. Thlopbul ding in thawng kan pek lio ah a thi manh tiah thonginn bawi nih cun a chim. Amah cu biaceih zung ah zulhphung 52 kahci in biaceih piak cuahmah liomi a si tiah kan theih. A thimi ruak cu a chungkhar hna sinah pe loin thongtla hna cu an vuiter hna tiah theih a si fawn. October ni 18 ah a chungkhar hna nih an biaknak he pehtlai in thlacamnak an ngeihpiak tiah theih a si. Pating thonginn ah hin ramkhel lei ruangah thongtlami hi pa 300 hrawng le nu 600 hrawng an si hna. Thongthlak ding in biaceihpiak cangmi hna hi minung 100 leng an si cang hna tiah thawng theih a si. Sac ralkap sinah ralkap sangpalawk zuar ruangah Korea miphun minung 14 an tlaih hna timi thawngtlang tal ka chim lai. Sac ralkap sinah phungning loin tilawng an zuar ruangah Korea miphun minung 14 hna cu Seoul khua palik nih an tlaih hna tiah theih a si. Daesong tilawng serchuahnak ah 2019 kum i chuahmi ralkap tilawng cu an cah hna tiah theih a si. An tlaihmi sangpalawng cu nuaih 400 le nuaih 20 man helicopter pahnih, kuan kham khomi motor 25 le ralkap minung 250 phur khomi tilawng a si kong theih a si. POSCO company nih ralkap hmanmi tilawng hna cu mipi hmanmi a si tiah hlen in Korea in Myanmar ah a kuat. Tilawng an zuarmi hna pawl cu ralkap nih an hman tiah thawng theih a si. Phungning loin thil tuah ruangah POSCO company minung pali le Daesong tilawng siamnak in minung 10 an zapi ah minung 14 hna cu an tlaih hna i hlathlainak an tuah hna tiah theih a si. 2016 lio zongah company pakhat nih sac ralkap sinah ralkap hriamnam sernak a zuar ruangah Seoul biaceih zung ah a rak phan bal tiah theih a si. Mah cu ruangah Myanmar mipi hna he hmunkhat ah a dirmi phu 106 hna nih POSCO company cu sualphawtpiak ding in an nawl tiah thawng theih a si. Pating ah Covid zawtnak in minung pahnih an thi. Ni 20 chungah Covid zawtnak in minung panga a thimi an um cang timi thawngtlang tar ka chim lai. Ayawati ramṭhen Pating sii-inn ah aa thlop liomi minung pahnih hna cu October ni 19 zinglei ah an thi tiah thawng theih a si. A thimi pahnih hna hi zawtnak a ngeimi an si pinah Covid zawtnak an tuar fawn caah an thih hi a si tiah bawmchantu phu hna nih an chim theih a si. October thla chungah Covid in a thimi minung panga an um cang hna. Covid zawtnak a karh nain puai tuahnak khapnak le zulhphung zong renghnak a um lo tiah khuami pakhat nih cun a chim. Pating Covid zawtnak in a thimi hna hi October nihnih ah minung pahnih an si i October nithum ah minung pakhat a thi fawn. Cun October ni 19 ah hin minung pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. India ram ah aa dormi ralzaam 48,000 leng an si timi thawngtlang ta ka chim lai. India, Mizoram ah a luancia September zarh donghnak lawng ah Myanmar lei in ralzaam 18,000 leng an i dor tiah UNHCR nih October ni thum ah a rak thanh. Cucaah atu tiang ralzaam zapi thong 48,000 leng an um cang tiah UNHCR nih cun a thanh. Sac ralkap le mipi hriamtlai phu hna karlak kahdohnak ruangah Chin ramkulh he aa tlaimi India, Mizoram ah Chin miphun tampi an i dor i voikhat ah tampi in rak luh si loin nifatin in ramri an rak lonh i an rak lut tiah Mizoram ralzaam bawmtu pawl nih an chim. Institute of Chin Affairs zong nih atu lio Mizoram ah ralzaam camp 30 deng a um i ralzaam thong 50 deng an um tiah a chim. Ralzaam hna nih eidin sii-ai an i zat lo lengah holh an i harh caah ngakchia pawl cacawn tikah harnak tampi an tong tiah ralzaam nih an chim. Cun khuasik caan a phanh cang lai caah puan le thillum hna a herh tiah an chim. Myanmar buainak ruangah India ram chungah Myanmar ralzaam an phan chap khomi a si tiah UNHCR nih a langhter. Yinmapin peng Yinpawngṭang khua in a chuakmi sac rallam sialnak cu bomb puahhnawh an tong i minung pakua an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Skan ramṭhen Yinmapin peng Yinpawngṭang khua in a chuakmi sac rallam sialnak cu bomb puahhnawh an tong i minung pakua an thih kong Yinmapin pengkomh battalion pahnih i nawlngeitu pakhat nih a chim. Nizan October ni 20 zinglei ah Yinpawngṭang khua i hmun a khuarmi sac ralkap hna cu khuachung in an chuah lio ah tualchung mipi vengtu ralkap phu hna nih bomb in an puahhnawh hna tiah thawng theih a si. Mah kahdohnak cu Yinmapin pengkomh battalion pahnih, Yinmapin peng battalion pakhat le Dawngmin phu hna i fonh in an tuahmi a si kong thawng theih a si. October ni 19 ah sac ralkap nih helicopter in Yinmapin peng chung i a ummi Yinpawngṭang khua tal in a pawngkam khua hna cu kahdohnak a tuah hnu ah helicopter in minung a chiah hna i Yinpawngṭang khuachung ah hmun an khuar hi a si tiah theih a si fawn. Kankaw peng ah palik pakhat hriamtling he CDM a tuah. Chin ramkulh ah sac lei sniper tlaimi minung pakhat CDM a tuah ve timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Kankaw peng Kan khua i palik sakhan i palik a ṭuanmi palik pakhat cu hriamtling he CDM a tuah i October ni 20 ah phaisa sing 50 an pek kong Kankaw pengkomh battalion pakhat nih thawng a thanh. Kankaw peng Kan palik sakhan in palik pakhat cu CDM a tuah i Kankaw pengkomh battalion pakhat sin ah October ni 16 in aa dor kong. Palik cu G3 meithal pakhat, kuan 89, kuan bawm pahnih he CDM a tuah kong October ni 20 ah phaisa sing 50 an pek kong thawng theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in October ni 15 ah Chin ramkulh ah Civic Defense Militia phu sin ah sac lei sniper a tlaimi minung pakhat cu CDM a tuah kong thawng theih a si ve. Mithila khua hrambunh sac battalion in sniper a tlaimi ralkap Zan Chian Dong cu sac rianṭuannak pawl cu a dik lomi a si, a ṭha lo tiah a theih caah CDM a tuah hi a si tiah Civic Defense Militia CDM Siyin phu nih cun a chim. Indo peng ah sac nih bomb an thlak i a kaang. Awngkung khua inn hra renglo sac kut in an kaang ve timi thawngtlang tar ka chim lai. Skan ramṭhen Indo peng Nanta khua cu sac ralkap nih vanlei in bomb an thlak caah khuachung hna cu a kaang tiah Indo Revolution IR phu sin in thawng theih a si. Nanta khua cu sac ralkap nih nizan October ni 20 chun hnu in bomb an thlak i khuachung cu mei a kaang. Cucaah Indo khuachung ah meikhu a zaam len zong an hmuh kong theih a si. Cu bantuk in October ni 18 zanlei ah Indo peng Awngkung khua cu sac ralkap nih vanlei in bomb a thlak ruangah mipi inn le lo cu inn thum a kaang. Sac ralkap nih rallam sialnak an tuah i meikhanghnak an tuah caah mipi inn le lo inn hra a kaang chap ṭhan tiah theih a si. Indo peng chungah sac ralkap le tualchung mipi vengtu ralkap phu hna karah kahdohnak a chuak i sac lei rallam sialnak cu an i tap caah vanlei in kahdohnak le bomb thlaknak a hman hi a si tiah thawng theih a si. si. Sagaing peng ah sac rallam sialnak cu bomb puah hnawh an tong i sac le ralkap minung 42 an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing peng ah sac ralkap motor pahnih cu PDF phufonh hna nih bomb an puah hnawh i sac le ralkap 40 leng an thih kong Nesi Machia Sagaing ta phu nawlngeitu pakhat nih Yangon Khit Media ah a chim. October ni 18 ah Sagaing peng Ungtaw le Satawng karlak sac motor pahnih cu tualchung mipi vengtu ralkap phu hna nih hmunthum ah i ṭhen in bomb an puah hnawh hna hi a si. Sac lei ralkap minung 40 an thi tiah kanmah lei nih cun cazin kan lak. Thawnglaknak a chunglei i an chim ning ahcun minung 42 an thi tiah theih a si kong Nesi Machia Sagaing ta phu nawlngeitu pakhat nih Yangon Khit Media ahcun a chim. Mah kahdohnak cu Nesi Bachia Sagaing ta phu le Sagaing pengkomh battalion pahnih ṭakhuai pali ṭatseih pahnih hna i fonh in an tuahmi a si tiah theih a si. Mantung sac rallam sialnak le Ophu hmunhma palik sakhan kahdoh a tong i sac ralkap panga an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Shan ramkulh chaklei Mantung peng KIA PDF phufonh hna le sac ralkap hna karlak ah kahdohnak a chuah kong tualchung thawngzamhnak in theih a si. October ni 19 zanlei suimilam pathum le cheu hrawng ah Kupang khua le Pansang khua kar i Namatu lei ah hmuitinh in a chuakmi sac rallam sialnak cu KIA PDF phufonh hna nih karlak thlak in an kahdoh hna i kahdohnak cu a fak tiah thawng theih a si. Sac ralkap ṭepmah 101 in thazaang 50 hrawng a simi rallam sialnak cu KIA PDF phufonh hna nih bomb lungli in an puahhnawh hna hnu ah sac rallam sialnak cu an vaivuanh lio ah KIA PDF phufonh hna nih an kahdoh ṭhan hna i kaphnih kar kahdohnak a fak i sac lei a thi le hliam an um tiah thawng theih a si. Cu pinah Pakhu ramṭhen Tayawati pengkomh, Ophu peng Wainkhua i a ummi sac kuttang palik sakhan cu Tayawati pengkomh PDF hna nih October ni 20 zinglei ah an kahdoh i sac lei chungtel minung panga an thih kong thawng theih a si. Tayawati pengkomh PDF battalion 3802 ṭekkhuai pali nih zing suimilam pahnih hrawng ah 40 mm in le hriamhme hna in an kahdoh i kaphnih kar kahdohnak cu minute 17 hrawng a rau tiah thawng theih a si. Sac lei a thimi cu fiang tein theih a si rih lo tiah an chim. Kahdohnak a dih hnu ah PDF pawl cu hliamhma tuar um lo tein hnu ah an pil kho tiah thawng theih a si. Rakhine ram chaklei ti lei khualtlawnnak lam pawl cu sac nih an phihkhar timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Sittwe khua in chaklei peng i a ummi hna ah ti lei khualtlawnnak vialte cu sac ralkap hna nih October ni 18 ah an phihkhar kong ti lei khualtlawnnak lei nawlngeitu hna nih RFA ah an chim. Sac lei nawlngeitu hna nih venhimnak caah tiin atu bantuk in kan phihkhar hi a si tiah Shipitan ti lei rian ngeitu pakhat nih a chim. Rakhine ramkulh chaklei Butitawng, Hmyo-u, Minpia hna ahcun a hlan tein khan an phihkhar. Atu ahcun Pohtaw lei zong an phih ṭhan cang. Sac lei nawlngeitu hna nih venhimnak caah tiin an phihkhar tiah a chim. Atu ahcun Sittwe khua in Yambe, Tawngko, Manawng, Mahka lam pakhat lawng a um cang tiah an chim. Shipitan ti lei khualtlawnnak cu Sittwe khua in Pohtaw, Minpia, Myo-u, Yateh-tawng, Buti-tawng tal in a dang peng hna ah nifatin in an umkal i mipi hna nih mahka lam cu an hman bikmi ti lei khualtlawnnak pakhat a si. Rakhine ram chaklei hna ah a luancia June thla thawk in Pohtaw khua telh loin a dang hmunhma hna cu khualtlawnnak lam an phihkhar i October ni 18 ah Pohtaw khua telh in umkalnak le khualtlawnnak an phihkhar hi a si. Ti lei khualtlawnnak hna cu an phihkhar peng a si ahcun mipi hna caah harsatnak a um kho tiah venhimnak lei caah min langhter a duh lomi khuami pakhat nih RFA ahcun a chim. Pohtaw khua cu Sittwe ah i hngatchan in a ummi kan si. Atu cu Mipia lei zong kahdohnak a chuak i umkal khawh a si lo. Cucaah zei thil paoh sittwe in aa lakmi kan si. Atu cu ti lei khualtlawnnak an phih caah thilri man hna zong a man an kai. Tualchung ah harsatnak tampi a um kho dingmi dirhmun a si cang tiah a chim. Tu bantuk in Pohtaw ah ti lei khualtlawnnak an phihkharmi cu a rannak bik in an on ṭhan nakhnga tualchung mi hna nih cun an nawl tiah theih a si. Rakhine ramkulh chungah sac nih ti lei khualtlawnnak pawl an phihkhar bangin tlanglei khualtlawnnak hna zong a hlannak in chekhlatnak an rengh tiah tualchung mi hna nih cun an chim theih a si fawn. Sagaing ramṭhen ah zarhhnih chungah minung 34 an thi i inn le lo zuruk renglo a kaang timi thawngtlang tal ka chim lai. Sagaing ramṭhen ah October nikhat in ni 15 tiang zarhhnih chungah minung 34 an thi i khuate hna fonh in khua 15 in inn le lo zuruk renglo a kaang. Tualchung mi minung pariat le mipi vengtu ralkap 26 hna an thi tiah RFA nih a langhter. Sac ralkap pawl nih Sagaing ramṭhen chungah a ummi khua pawl hna cu rallam sialnak an tuah caan ah a zaam manh lomi tualchung mi hna cu an tlaih hna i an thah hna. Tualchung mipi vengtu ralkap phu hna zong an tlaih hna ahcun an hrem hna i an thah hna caah atu bantuk in a thimi an tam hi a si tiah Sagaing khuami pakhat nih cun a chim. October ni 17 ah Sagaing ramṭhen Butalim peng Katu khua cu sac ralkap nih an luhhnawh i tualchung mipi vengtu ralkap phu simi kum 30 le kum ruk Yehmu tiah auhmi U Caw Min U le kum 27 a simi Ku Jit Tu tiah auhmi Ku Zaw Min Khaing hna cu an tlaih hna i an thah hna tiah mithmutu pakhat nih RFA ah a chim. Katu khuachung ah sac ralkap an lut i tualchungmi minung 60 deng cu phungki sianginn chungah an tlaih hna i thilri an thiarter hna. Cu hnu ah tualchungmi minung pakua zong an tlaih ṭhan hna tiah an chim theih a si. October ni 15 zong ah Sagaing ramṭhen Butalim peng Dandan khua i sac ralkap pawl an phanh hnu ah tualchung mipi hna cu bawmchan in a ummi mipi vengtu ralkap pahnih an kah thah hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Tu thla chung lawngah hin Sagaing ramṭhen ah a fak bikmi meikanghnak a chuak i inn 150 dengmang a kaang. Chong U peng Ngalungṭin khua i a ummi khuami minung pali hna zong thah an tong tiah Myaung peng mipi vengtu ralkap phu in chimnak nawl a ngeitu nih RFA ah a chim. A thimi hna an ruak cu mei nih a kangh hna caah atu tiang ahote an si thawngfiang theih a si lo tiah a chim chep. Wunci U Aung Myo Min nih sac ralkap pawl cu minung hawi cungah sualnak a tuahmi an si i cu pinah raltuknak lei zongah phung a buarmi an si tiah RFA ah cun a chim. Phung buarmi sac ralkap chungtel hna cu ramkip zulhphung he aa tlakmi sualphawtnak a zizuknak tuah dingah a tuah cuahmah lio kong zong a chim chep. Ceuṭaw peng ah hriamngan ruangin tualchungmi minung pahnih hliam an pu timi thawngtlang ta ka chim lai. Rakhine ramkulh Ceuṭaw peng October ni 19 Waphlain khuachung ah hriamngan a tla i a puah caah tualchungmi minung pahnih cu hliam an tuar kong tualchungmi hna nih RFA ah an chim. Hliam a tuarmi hna cu U Caw Mawng le Ku Mawng Caw Tan hna an si i an kut, an el le an paw ah kuanci nih cun a khen hna tiah a chim. Ceuṭaw khua nichuahlei hlei pakhat ah bomb lungkhat a puah hnu in sac ralkap hna nih hriamngan hriamhme in khuachung ah cun suimilam pakhat hrawng rau tluk an kah. Mah an kahnak cun hliam an tuar hi a si tiah venhimnak caah min langhter a duh lomi tualchung mi pakhat nih cun RFA ah a chim. Hliam a tuarmi minung pahnih hna cu Ceuhdaw sii-inn ah an thlopbul lio hna a si tiah theih a si. Rakhine le Palawa in ralzammi minung 90,000 renglo an phan timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh le Chin ramkulh thlanglei sac ralkap le AA karlak kahdohnak ruangah inn le lo a chuahtakmi minung 90,000 renglo an phan cang tiah UNOCHA nih October ni 19 ah thawng a thanh. A luancia August thla thawk in October ni 11 tiang ah ralzam thar aa chapmi hi minung 16,000 renglo an si i A hlan le atu i aa chapmi hna he fonh ahcun minung thong 90 renglo an si cang tiah a chim. Atu bantuk in inn le lo a chuahtak in a zammi hna cu minung hawi zawnruahnak in bawmhchanhnak an herh tiah UNOCHA nih cun a chim chih. Rakhine ramkulh Butitawng, Mawngtaw, Minpia, Myo-U, Mepung le Yateh-tawng peng hna ah minung hawi zawnruahnak bawmhnak vialte cu phihkhar le rikhiahpiaknak ruangah rianṭuannak hma a fum tiah a chim chih. Rakhine ramkulh ah sac nih cozah a si lomi le ramkip lei phu vialte hna cu mah kap peng hna ahcun va kal i bawmhchanhnak nawl a luancia September ni 15 in khan a phihkhar. Ngiangchawng ralzaam camp hna ahcun chungkhar 800 renglo le minung 3000 renglo an um. UNOCHA nih cun minung hawi zawnruahnak pawl bawmhchanhnak ngah ding caah a forhfial hna i mahka hmun hna ahcun din ei phawtzamhnak pawl tuah ṭhan ding ah aa ruahchan kong zong a chim. Kalaymyo vanlawng karawn cu Siamram a si lai caah November thla chung cu zarhkhat ah niruk ni, zarhteni, nikhat ni hna ah vanlawng khualtlawnnak din a si lai. A tangmi ni hna ahcun a hlan bantuk tein khualtlawn a si lai tiah vanlawng lei ticket a zuarmi zung i nawlngeitu nih cun a chim. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng i a ummi Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng ah ramkhel lei buaibainak ruang in tlanglei in khualtlawnnak pawl cu a zor i vanlei in khualtlawnnak cu a karh tiah tualchungmi hna nih cun an chim theih a si. Kalaymyo ah pa pakhat cu ke 12 nei motor nih a pah timi thawngtlang tar ka chim lai. Kalaymyo Cutumpin sang lampi cungah nizan October ni 20 zinglei ah a kalmi kum 50 hrawng simi pa pakhat cu ke 12 nei motor nih a hnu in a pah i motor pahtu pa cu a zam colh kong thawng theih a si. Pa a tongmi pa cu Tawngphila sang ah a ummi a si i Khinta khua i Leto in a kir lei ah ke 12 nei motor nih a hnu in a pah i hliam a tuar kong thawng theih a si. Ke 12 nei motor a mawngtu pa cu a zam nain a motor number cu an theih. Cucaah hliam a tuarmi cu ngaihthiam a hal lo a si ahcun kan in hmuhnak kip ah na ol lai lo tiah cu tungpin sang i a ummi mino hna nih cun ralrin an pek kong thawng theih a si. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.